ya, né. Artinya otaknya jenius. Hei. Artinya sebelian bunga. Ya. Utusan tidak bisa dimatikan. Ingat ya, masih kita madan dharma. Iya. Nih. Otak seluruh keluarga. Cakar-cakar mereka kasih mah. Yang tanpa buta. Tanpa sukra sira. Ya apa kata kasih mah? Jadi sate nantang kau-kau. Ya. Lut. Ya, jauh benyah. Ya, ngatur kena anak aku. Yén mangkéné punang wicara. Iya, sapuniki wicarane sekadi mangkin. Déwa Ngarya. Mémé kediaparan kangen. Griya Sanur mangkin. Inggih, iku antasane patut, Ratu. Mupanana sesira Hyang Hyang Durga Gori. Wah, Déwa Ratu mangkin masih jeneng Ida Hyang Birawi. Ana panugrahan langarane Garuda Mas. Sata kening legu gondong natan kebuan. Pinaka sisya bersama. Inggih, pinaka sisya pratama. Legu gondong niki nesane ana-ana panuwun cokor Déwa. Nah, betul, Bang. Terus Ratu sampun apiak sami niki para sisya duwe. Matur, Nyai. Singgih, pakulun sasiluhun pati. Dados punapa? Inggih nana prasama. Inggih Ratu Hyang Batari, titiang sampun pedek tangkil menawi wénten teng baos Palungguh Cokor I Déwa Ratu tiben titiang. Asapunika sisya duwe matur. Wetukang sisyaku sedaya. Nah, kéné, kéné sisian mémé ajak makejang. Wetu ancangan mémé legu gondok. Nah, itu masih ancangan mémé ajak makejang. Lapan sira ki buntu kediaparan. Apa mémé jani kebiaparan sing ada lem? Tulung, tulung ibuntu. Jadi mémé minta tulung ke Déwa. Ngurekanan jagat Sanur, satu kali kesiman. Pokoknya uwong jagat Sanur gitu masih jagat kesiman. Wong kadiang paran sida tan sida arep tan arep. Luanak padha matur ring iki. Nggih, sanggup sing sanggup matur. Singgih, pakulun sasiluhun pati. Manadang iring. Nah, sisya bersama. Yen tumangkono, lutu oke-oke, ora kena punang pengliakan tu, penestian ningan ke. Uruk ikanang jagat Sanur. Wanyung sang, wanyung sang rama cemakarwa, watu sanga sawa petang. Wasuku nunga ingan iko bersama. Makanya Ulit-ulit ida toilet. Wong ada kang ngaku Sang Hyang Catur Satya. Wong Pati Mrajapati Banaspati Banaspati. Langsung, langsung kéné nganggo syariat. Ingat ketemu sedina, apa mau pinjam matahari, keluar sana yakin ketua kan? Wah, ketua, ketua, ketua. Betul, sampun matemang Gusti. Nubrayana anak. Menuju kita mari kanang setra. Wajah variat. Sampun sangkep. Nggih, titiang sumangga, yang ngiring anak kalian.